none ko umugabo witwa Shimirimana Amani nagira nawe witwa uca witwa Shimirimana Amanine. Hari umugore umugabo ntiyokurikira izina ry'umugore ahubwo uyu rero si umugabo nakagabo ni bane bakabwanana sa uje niba kurikiza izina ry'uwo oya tenuri simamuboneshe kamusobe komze iyo bakunza Free TV uno Shimirimana nahaganzwa n'umugore yaraberewe fe uyu ni waganzwa n'umugore. Oh my god ujya hari ibindi umuntu uvuga ko zumva amenya aragurutse oya nubwo barize flip abakunzi ba abakunzi ba Flip TV kamera kuri Film GTV niko bavuze. Yesa koresha umwanya kuva muri Flip TV ndaje ndakubwira ati koresha umwanya mu funda subscribe kuri channel yacu ya YouTube kugira uzuraronka bishasha biri ku mwanya no musi rero twagiye kugendera ahantu bariko baragira filme ni lancement officiel mereka dukoresha umwanya muraze ko dafina yasa turakora mu kije mta mahoro cyane umeze neza tumeze neza akazina kimwitwa bande Shimirimana Dieudonné Shimirimana Dieudonné ariko ma uri kurahunga nawe burya narenda gukeneye subira ugaruke ngaha Dieudonné waje ugushigikira igikorwa canke uri mu bajejwe iki gikorwa cino filme yiswe amaherezo y'inzira naje gushigikira kandi sanzwe ndimwo mu bazokina muri part 2 yani parti 1 nturimwo wari nk'umurorereza ndimwo ariko sinagaragaye cyane ego reka tukuramutse nawe mama ni sawa uzi ko ncenda kwibuka wayi wambonye abwira akazina kawe kwanza abakunzi ba Flip nitwa Gashiramwe Gashugwe Gashirahamwe Marigorete Gashirahamwe Marigorete urakunda amashirahamwe cyane oya suko ndayakunda nta niryo ndimwo nari ego reka tugire gatonyi kwa papa turabona wajuberewe ewa ni fresh ikirato kizimvye ipantaro izimvye ishati izimvye wakubise n'agakwafe ka fresh mze gute ino film ubona izoherera heve filime ndazi ko izoneze neza cyane abakunzi bakurikirana yego izobaryohera cyane abakunzi yego izogera kure kandi ndazi ko iriko irakorwa mu buhinga bwiza cyane gose bizoryohera abakunzi bacu. Okay mama reka tugaruke gato kuri wewe hari impanuro watanze muri filme nico bagutegeze canke wesanzemo nyene uvuga ati reka nkine ntanga impanuro. Murakoze cyane maze kubona filme ngene iteguye mbona n'ingene biriko biragenda naciye niyumva numva mudi yo kumuhanura mutoyi wanje vyari karagira ko atari byo mutoyi wawe ngo yari umuhabara yatwaye umugabo wundi mugore urumva ko atari vyiza none kuki wemeye ko ari nda kuja kuba umuhabara ntandero wamuhaye hakiri kandi ingorane ni imwe twaretswe n'umuvyeyi umwe iyo tugiragana n'abavyeyi babiri indero twari kuba tuyikwije ariko nzobikomeza nzomubera umuvyeyi agira kabiri neza cyane none muri partie de naho muze tuzomubona yakubiteko ubu bustire tubona ukunye na cyane ona ko bizaba bikomeye cyane yisaba kunza Flip TV reka dukoresha umwanya dukwakwanye turabona abandi bakinyi ba filme bakinye filme amaherezo y'inzira jambo braza jambo mbovira ko mukongomani uraho kirundi we ndakizi kirundi cyane yego abenshi baravye no filme baravuza tujye mu type umengo no acteur principal umengo asanara rico ico kitu ni kipe kwako hari abantu babivuga ariko tugire rero witwa ngukire anje nitwa Shimirimana Amani harundi Shimirimana umufasha wanje hajya ni Shimirimana reka ndamubaza no mufasha wawe bite madame ni sawa witwa Shimirimana Ines none ko umugabo witwa Shimirimana Amani nagira nawe uca witwa Shimirimana Amanine wisanzwe iyo umugore arongowe aca hindura izina kitwa izina ry'umugabo niyo mpamvu nitwa Shimirimana Ines ukuvuga rero ivyo mwadukiniye ni true niko bimeze Isa bite sister ni sawa wewe narakubonye umuntu ugira bya bintu abakobwa bagira kubeura amaso bagira utuntu twinshi ninde yabikwigisha bya bintu sinzi nabyisanje uyu nawe n'umugabo navuge sa turakaba kugira ngo yabibonye we witwa nawe witwa Shimirimana cyane oya
Emeline Nizigama. Nizigama Emeline. Nawe witwa Nizigama nde? hari umugore umugabo ntiyokurikira izina ry'umugore ahubwo Uyu rero si umugabo nakagabo. Ni bari bakabwana. Sa? ujya niba kuri izina ry'uwo Oya avuze yuko we ushobora kuba uri kabwana. Ba bagabo baganzwa n'abagore. na nyuma Ndetse sana se. uyu niwe Sa? Oya sakagabo n'umugabo. bifatiye mu Rwanda Yesa. Murumva rero iyi ni FIBG TV. Twishikiye ngaha mwagiye lancement officiel. Burya ino filme amaherezo y'inzira. Ninde yonsigurira umugane cyo siguro? Sigurira we. Usigura byinshi. Amaherezo y'inzira tuzi ko ari mu nzu. Ni None kuko tutabonye inzira tutabonye mugayi iracabandanya. parti Parti de. hari umutama yatwibiye akabanga ngo azoba arimo yakubise agakoti. Gose. Brother, Yo. ubu uri simagina kunani terega misiri kumbuka. sinari narivuze mugabo nitwa Bamurameko Abdul Malik Abdul Malik. ya Amuko barundi mwe. kubera iki Bamurameko urazi icyo ari cyo Abdul Malik. Bamuramyeko iryo kutarivuze ko ego Erega no abarundi turakunda kwihindura amano. Utamukomagira ke kasusura kama nikimanga ngo nitwa ngo nibitanga. amari urazi umuja mumengo ni wa professor atwigisha amari Mu professor. Ubu no mubaza mu gutwi. Anoza kamukosa. Yo mubura. Byose reka tugaruke gato ko wewe sister. Wowe muri filme umengo warakubiswe. Eske gukubitwa byaje gute bwira ukubitwe nivyo mwari mwapanze canke ni sene yinje mwati washa makofi turamurya karati ni washa Oya. Nubo ofete niko vyari bipanze niko twari kubikina. Yego. ko za kugutambide kamakofi aza kunkubita. Imiraba kwiticho Yo aha no kutambonye uwo munsi. n'agasosi ni wa mbe wagukubise n'uwahiga umugabo wawe wakubiswe n'umugabo wawe wakubiswe n'umugabo wawe ni bombe biragusha umviriza je bakunda kumbeshira ngo ndakunda inkumi kandi nubwa mbere nkoresheje inkumi hari naje hagati yanyu wewe nshimira Imana Yego. na wewe nibitane nizigama yesa ino filme mubona gute turetse rero ibintu rero byo kwanika amenyo ko tugiye vya serious rero ino filme mubona ari hehe izoshika mu bisanzwe Izoshika kure. izoshika kure gute Kubera izorabwa n'abantu benshi. Sinkabyo tumenyereye usohora film ugasanga yarabwe n'abantu mubana gusa mu rupangu. no kamera nkaba bandafashe telefone umuntu aca jinjira indani kuyiraba Ni telefone. izokwidana kandi amatwi adusumira ngo mwarinjije amafaranga menshi ni kweli brother iri bengisi amafaranga icyo kibazo nta nyishu ndagifitiye vraiment yego bani kucheza tu bitajijua baingize basingize kuko hariho management urumva nijejwe ivyo yego nshimira Imana wewe bali simu nafana rarijo tena sana nevina rudia ndani tena uri simamu baoneshe kamsobeko mzee bakunza FIBG TV uno mushimira Imana nahaganzwa n'umugore yaraberewe fe uyu ni waganzwa n'umugore oya je umugore wawe niko yambwiye umugore wawe namukubise ntiwabibonye ko namuteye amateka uri muwase erega kumukubita twereke mugani wa muwase limoya kamoya ubu twaramaze kujya mu muryango nyene turumvikana ubu ni sawa erega umukubitiye aha busikwa utavurugana nugoranye nyatari kwe yesa reka rero tumere nk'abasozera kuko ibyinshi tuzobiyaga filme izo iracabandanya ni mutubwira akajambo kagasunika rugi nka groupe kuri FIBG TV ni kungene filme yanyu iri kirakigwa uko mubibona uko muba mu mihana uko filme iri kirakigwa mu bantu ni ansa kugira ensemble canke dukoresha umwanya umwe ikintu novuga yego ikintu novuga nuko abantu bose bayikurikiranye YouTube bari ko badusaba part 2 kubera nta muntu yo gusaba part ya kabiri ko utakoze ikintu cyiza ivyo bica bitwereka yuko turiko turakora kandi abadukurikirana barahari rero natwege turi nyuma turiko turakora ntituzobagwisha nibaza yuko nubu turiko turitegura kuma twitegura tuguma dukora nibaza yuko
mu minsi iri imbere party 2 iraje bagume babandanya badushigikira. Yes Abduli, wewe twarabonye neza muri filme uri kurakora ibintu bitemewe n'amategeko vraiment bijya bintu wabikuye kuki? Oya bijya biremewe n'amategeko kuko kwihereza umwana ukamujya bye ntangorane. hari ibintu bishasha wabonye hari. Inge kwanza urazi ko umugore wawe atwenze, reka tubwire icyo atwenze. Oya nuko ntwenze kubera uvuze amakosa ngo ni ibintu bitemewe kandi ni bo. Oya nta tegeko rirasohoka riri hano no kutwemeza ubunyene twende kandi atari muri bwa buzima twarimo hari. Erega ni nka filme. Oya ni nka filme mugasi filme. Erega ni filme ko mweshizemo ko ari filme, reka dukoresha umwanya mutwemeze. Oya isi filme turiko turakina man ego niwaza umunsi turiko turakina filme uzobona tubikora ego ati nitwaza umunsi tuko tubakora kina filme tuzobibona no muri repetition ngira muramubigira mukaye byose ni repetition ya filme Nani match ni entraîner. kandi umukinyi mwiza ngo abonekera muri entraînement kandi byose wokina muri match urabikina no muri entraînement. Umva rero mwe mukoresha umwanya rero. Voilà. Ni TikTok mapema unadoko na agenda. Ya ego. Yes abakunda Free TV turabona undi mu Bogar. Iko serious sana ujama. Brother, biko bien bro. Mese fresh. Bigo fresh. Oye kuri serious sana ariko muri film mengo wari mukazi ukuntu. Ntibarakubwira amazina yanje. Amazina yawe yatwibutse. Rirateye ubwoba je bakunze kunyita mwalimu mkuu. Ya. Kama afise n'abanyeshuri araba chef sana none numva ko bisanga bigora. Uri mwarimu w'amafilme gusa canke ufise ubundi bwari? Ndi umwarimu w'amafilme, ndi umwarimu w'ibintu byinshi cyane mugabo kenshi filme niyo mba ndimo. Ya. Neko twabonye muri film mengo harimo abantu umugore n'umugabo weho umugore wawe wawe. Ndafise umugore. Wa mu mama we yahanura nani? We kinire mugabo ndafise umugore. Umugore ni madame ni ubashe ndetse n'umwana ndamufise. Uko twiyemera ko rero kugira tugutinye utamufise cyo kwiyahura cyangwa usanga nagenda mufise nawe. Reka tugende kuri filme. Iyi filme amaherezo y'inzira ushobora kudusigura kwanza amaherezo y'inzira. Amaherezo y'inzira burya gisigu kwinshi cyangwa ndakubwire ko amaherezo y'inzira hari inzira ija mu kuzimu, hari inzira ija mu ijuru. Mugo tuye twaye inzira yo gusubira mu rugo kandi ukagaruka urugo ya nta byijuru nta kugarukira urugo gusa nivyo mu rugo gusa go from nta birefu mwe mwifitiye nta birebire kurera hagenda turiko tubona amakomantere menshi kuri YouTube bavuga neza ko ino filme ije hageze vraiment benshi basaba ati partie de ico cyo mubona twizire ko muzoda partie de canke bereye ahanye. Oya partie de muzoyironka nimugira ikibazo kuko nize ndakwizeze yuko neje twari muri tournage gusa twabihagarikije kubera Ramadan twasoma Muislamu bras ya ndi Muislamu ona sikita ntani kanzu wambaye uri wariye ndakubona kandi biteri kari ya uri kurambeshera kandi ico ndakiguhanira hanyuma gnogera ubwo kuko je ndi Muislamu kandi avyemera ko n'amazina yanje aranyereka ko ndi Muislamu kandi ndizera yuko idini ryanje ari ry'ukuri nkuko abandi bizeye amadini y'iwabo yuko ari y'ukuri ya ndi Muislamu. Mwalimu mkuu reka tugusaba utubwirire abakunzi ba Flip GTV ati turabakunda cyane. Abakunzi ba Flip GTV Flip sinsubira oh my god ujya hari ibindi umuntu uvuga ko zumva amenya aragurutse oya nubwo barize Flip abakunzi ba Flip abakunzi ba Flip TV nizere garuko reka tugushimire mwalimu mkuu. Uyu ni umwarimu mkuu lakini tubabwira ati Flip GTV turabakunda cyane. Masomo ni madogo brother agasoni karugi. Tubwira abakunzi ba Flip GTV ati turabakunda cyane. TV yawe sinayumvise wavuze gute? Flip GTV. Flip GTV. Yes. Wagize repetition cyane kubera mugenza cyane. Yes, reka dukoresha umwanya. Reka jemere kuri Flip GTV. Nivyo no biswego biragoye sitavyibagiye. Murakoze cyane amafilme iriko yakigwa neza kuko n'abantu batubwira ati mwe mureke ivyo bintu baravuga ati mwatangiye kuvayo. Nibagiye hari abakuntu bakunda kuvuga ngo bakobwa batangiye kuja mu mafilme usanga baje bazanya mada
aba ba direct usanga ya dekonye gatoya mwebwe siko biri sivyo kandi siko biri kubera n'abadakina amafilme amadayo barayazana yesa tugende na nshimira Imana akajambo kagasoni karugi kamere kuri Film GTV niko bavuze Mana ni Flip GTV ndazi ino film ino groupe yanyu baravuze yuko harimo abayiretre benshi ndabibonye subiramo ati Flip GTV nabyo shobo basi tugende basi ndashaka kuvuga iyi filme yacu irimo impanuro nyinshi rero abakunzi bacu abakunzi b'Ikirore TV babandanye badu yo byose zoba ari umugabo pe umugabo ni byose umugabo n'umutwe na ukaba urugo natende umutumba uracho bita umutwe oya reka ntituje kure tuje kudekona cyane esa ubwiye iki rero abakunzi banyu bino rubya ndababye bakomeze baraba filme yacu ni nziza kandi two turakora nimba twakoze ikintu cizubu turabandanije dusumbirizeho ego nta gusubira inyuma oya reka ndabashimire cyane bakunzi ba ni ndembe Ikirore TV Ikirore film naramenyera ama TV nyene ni Flip TV ni Nani TV na usanga witwa na Ushimira Imana ngushimira Imana TV ariko reka ndabibutse neza yuko ari koresha umwe kuri microphone nyuma kamera ni Pax Saraba turabakunda cyane nta birefu akona birefu yaga
Chers amis, umengani Diamond kuri ibintu bya watu umengani wao manike wa USA bakudani amasi masi kurako kaboro nibibagi Mambo mbaya koresha mumeze fresh abantu bose bagiye kuba bari ngaha kuri uyu munsi bagire baduze ibiganza mumeze bon ndajewe cyane kubona mwese muri ngaha icyaka mfite niyagira umbwira ngo nibuke kwigerera erega nanjye ndawe irasi shaka no DJ Zaya Mama Matani My boy Party on Babo Na Akili On the way Zaya You remember now Najanifuza guhindura abambona bose batinya ukuri ndaberewe ayaya nawe utakwifuza kuwambara nawe utakwifuza kuberwa nkanjye ariko kubona ikibazo cy'ingutu isoko nawuguzemo ubu yarafunze umbaza utuma numva ndi